Kita sudah berada di sini. Nih, sudah pulang. Mau ke mana ini? Mau jalan-jalan? Wow, Samalona keren.